Nýtum allt og spörum. Netto stuðlar að minni sóun og býður stigvaxandi afslátt af vörum sem nálgast síðasta söludag. Hugsum vel jörðina. Við eigum bara eina. Netto. Leikfélag Keflavíkur frumsýnir á næstunni Rauðhettu í leikstjórn Víkings Kristjánssonar leikara. Verkið barnaleikrit fyrir alla fjölskylduna en Víkingur segir að verkið hafi verið stækkað og inn í það bætt fjölmörgum nýjum persónum til að krydda söguna og gera hana skemmtilegri. Sjónvarp Víkurhetta kíkti við á æfingu á Rauðhettu og ræddi við Víking leikstjóra haustverkefni leikfélags Keflavíkur í frumleikhúsinu í Keflavík. Ja, Víkingur, hvað rekur þið frá Suðureyri til Keflavíkur að setja upp Rauðhettu? Bara forvitni, kannski. Og hérna, svo bara þau voru búin að hafa samband við áður, hérna, stjórnin hér og ég kom ekki þá, ég var reyndar tilbúin að koma þá, en helvítið hann Davíð tók það sko. Og hérna, en svo höfðu við samband aftur og ég var laus, þannig að mér fannst bara tilvalið að bregða mér hingað. Hvaða útgáfa þetta að vera þetta? Þetta er gömul útgáfa, þetta er handrit sem búið að sýna víða, sko. Þetta pólst upprunalega og svona Rauðhetta, þetta er Rauðhetta sem allir þekkja með svona smá tvisti og svona það búið að gera hans meira úr sögunni, það fleiri karakterar og svona búið að flækja þetta hans meira, þannig að við getum haft sýninguna lengri en 10 mínútur. Hún er svona, verður svona 1.5, eitthvað svo þess. Og Úlfurinn á sínum stað? Úlfurinn á sínum stað, já, en það refur líka og snákur og björn og fuglakvikindi og já, það alls konar dýr, sko. Þannig að Úlfurinn ekki eina kvikindið, sko. Og Rauðhetta lendir í svona já, þannig að þeirra baráta úlsins, þetta náttúrulega baráttu úlsins og Rauðhettu, en hún verður svona aðeins viðameiri, sko. Það gengur meira á, meira aksjón og meira ofbeldi. Og hvaða fólk að taka þátt í þessari uppsendingu? Það ég mjög heppin, þetta svolítið stór leikhópur eða svona, hvað allir sem 10-11 eitthvað svoleiðis og þetta allt fólk sem að hefur verið hérna áður. Þetta leikarar frá 17, 18 og upp í bara svona meðalaldur, skulum við segja, svona rúmlega fertugt, skulum við segja, nálgast fimmtugt, mögulega. Og bara fólk sem hefur gert þetta og hérna veit svolítið hvað það að gera. Ég mjög heppin, þetta hérna mjög sterkur leikhópur og mikið sprellað og mikið grín í gangi. Hvað þetta langt æfingaferli? Þetta svona 6 vikur ish. Þetta svona 6 til 7 vikur gerir á fyrir. Við allavega, ég eiginlega hættur að telja. Ég veit bara að við ætlum að frumsýna 7. nóvember. Og það eru tæpar 2 vikur í það og við erum bara á fínum stað. Það er allt á síðustu stundu og allt í rugli en nokkuð góðu tími til að hérna láta þetta smella, sko. Hvernig eru aðstæður hérna í Reykjanesbæ hjá leikhúsinu? Þú þurftir að spyrja þessu. Ég var einmitt að segja það áðan, sko, en þú vilt náttúrulega koma því á framfæri í hérna. Þær eru með afbrigðum góðar. Ég hérna kom hingað á fund formanns og stjórnar hérna áður ég byrjaði og mér var bara eiginlega brugðið. Það hérna, þetta leikhús náttúrulega bara svakalega fínt. Það eru atvinnuleikhús bara í borginni sem myndu gefa aðra höndina fyrir þetta, þessa aðstöðu. Það náttúrulega bara allt til alls, það hérna frábær salur og áhorfandabekkir, það hérna smíðaverkstæði, það hérna fína sminkherbergi og hérna bakherbergi fyrir þá sem ekki á sviðinu, það stór búningasafn, tiltölulega allt reynt og fínt, það eiginlega reyndar strax farið að verða pingu svona draslarlegt eftir að við byrjuðum, svo gerist ekki engur, en þetta var alveg tipptopp þegar við byrjuðum. Og verður allt í rúst þegar við förum, það bara eins og alltaf, en
svakalega er þetta fínt leikhúsfilmar. Þetta bara ég sé bara til hamingju Suðurnes. Þetta eru raunni bara kjöra aðstæði fyrir svona leikstjóra að koma og vinna í. Já, þetta eru það. Þetta er hérna já, þetta er frábært leikhús. Það bara þannig. Ég hef hérna ég hef unnið í verri leikhúsum en þetta og sem að heita atvinnu sko. En hérna já, þetta er leikhúsið er gott og fólkið er gott, flinki leikarar. Þannig að ég get ekki beðið margt til náttúrulega þú veist, þurfa að vinna og skrópa af því að og svona þurfum við vonlausir að læra textan eins og allir einhvern veginn og ég reyna að fá þau til að troða honum inn í hausinn á sér og það gengur svona og svona en þetta verður komið frumsýningu það bara þannig. Hvernig að vinna með svona áhuga fólki í leiklistinni sem að ég fer allan leið langan daginn bara í sinni vinnu og kemur svo í þetta starf að kvöldin? Það mjög gefandi. Það hérna, þetta ekkert hérna, þetta ekkert sjálfsagt og fólk sem leggur þetta á sig hefur áhuga, það bara þannig. Og ég hef nú stundum sagt að áhugin sé jafnvel ívið meiri hjá fólki sem að að standa í þessu í aukatíma sínum. Og það náttúrulega bara í rauninni forréttindi að fá að hérna, fá að taka þetta í svolist. Þetta náttúrulega svolítið bara svona eins og félagsstarf, þannig sé, þetta fólk hefur ákveðið að eyða svona part úr ári frítíma sínum í þetta, í staðan fyrir að spila bridge eða skák eða eitthvað svona leiðilegt og hérna og ég náttúrulega bara heppin að fá að taka þetta í því og náttúrulega, þú veist, miðla af reynslunni og kenna þeim og hérna, ég náttúrulega er hlaðin reynslu og mikil mentor fyrir þau og hérna, þannig að þau eru að græða rosa mikið líka sko. En þú ert að lofa okkur þrjusu góðri barnasýningu eða ekki? Ég að lofa þrjusu góðri barnasýningu, já, sem að krakkarnir eiga eftir að hafa mjög gaman af og foreldrar þeirra líka og helgapapparnir geta meira sér í Reykjavík sleft í einn laugardag eða sunnudag að fara að gefa öndunum sem við gera allar aðra helgar með börnunum sínum og fara í leikhús í Keflavík. Þetta verður rosa gaman bæði fyrir krakkana þeirra og fóreldrana.